Sisilive ndithandana nobrother wam, sinabantwana ababini. Susays. Into yaqala kanje. Ekhaya sikhule ku-strict kakhulu, sivalelwe endlini, kungavumelekanga uba masihambe siyodlala nabanye abantwana, kungavumelekanga uba masihambe siyobutha, kungavumelekanga nix, siphuma sisiya esikolweni, sisiya ecaweni. Uba siya eshop sidicelwa amathe, kuthiwe singabuyi amathe angatshonela amathe singakabuyi. Yonke nje into besiyenza kunye nobrother wam. Ubrother wam mdala kum nge-3 years. Sifundile nobrother wam, sifunda esikolweni esinye, sihlala nee-parents. Kumnandi kungekho nto. Kumane simamela umthetho wasekhaya, kuthiwe masingayenzi ethile, singayenzi, masingayobutha. Ubrother wam engenazo itshomi yakhe ndim, nam ndingenazo itshomi yam engubrother wam. Kwenzekile ke ngoku Sisilive. Sesifunda amabanga angathangcono, mhlawumbi ko-7-6. Sabukela enye into efowunini. Bukela kwenye into efowunini caba abantu abadala benza into zabantu abadala. Sayifuna uyitrya thina mna nobrother wam. Ubrother wam mdala kum nge-3 years. Eklasini undishiya ngeklasi eyi-1, ungaphambili kum ngeklasi eyi-1. Sayitrya le nto besiyibona pha efowunini. Sayenza nobrother wam, yenzeka. Then asakwazi ukuyiyeka. Njengoba siyenzile asakwazi ukuyiyeka. Kwafikelela ixesha loba ubrother wam makahambe entabeni. Wahamba waya entabeni, ubrother wam xa ebuya wohlulelwa indlu ekhaya, walala yedwa. Sasibisalala erumini eyi-1. Walala yedwa, nam ndaneroom yam, but besikwazi ukuchwechwelana. Benikwazi ukusuka erumini yam ndiye erumini kabrother wam, futhi kungakho nto nabantu basekhaya bengathanga ngqa because ngubrother wam. Nobrother wam engena nanjani erumini yam, kungathanga ngqa because ngubrother wam. Yonke into nje besiyenza ezuba sizitshomi okanye sizinto, bekuyitshomi yam ubrother wam, nam ndiyitshomi yakhe. Kwenzekile ubrother wam wafumana isikolo kuqala, wayevasithi, wandishiya mna gqibezela ugrade 12. Nda-aplaya ngondenza ugrade 12, lucky isikolo esandithathayo okanye isikolo endasikhethayo kwizikolo ezazindithatha sesi ubrother wam nasafunda kuso. Ndahamba ndaya kwesi sikolo ubrother wam afunda kuso, safike sashare showroom pha. Sahlala soyi-2. Safika evasithi nobrother wam, sashare showroom, sahlala soyi-2, sayiqala apho sasigqibele khona. Saqhubeleka nobrother wam senza laa nto sasiyenza. Ubrother wam bengafuni umntu ungcwasayo, nam bendingamfuni umbone ehamba nenkazana. Bendifuna nje mna nobrother wam. Bendingasafuni enye intombi, bendingafuni mntu. Nobrother wam bengafuni intombi, nam bendingafuni boyfriend, bendifuna ubrother wam. Kwenzekile xa ndisenza unyaka wesibini ubrother wam esenza unyaka wesithathu ndakhulelwa. Ekukhulelweni kwam ndamfumana umntana oyinkwenkwe. Ndahamba ndomnika umamam, ndabuzwa ekhaya uba ngubani utata omntana, ndafuna kumchaza. Ndabe ndisithi hayi ndiyoyika ube ndichaza because ekhaya ndandiqeqeshwe kanje. Nobrother wam bendithethelela uba hayi myekeni, mdala at least sevasithi. Ubrother wam agqiba ufunda aqala kunam, wafumana umsebenzi. Waphangela kwalapha esikolweni kwesi sifunda kuso. Saqhubeleka sihlala sobabini, nam ndagqibezela ufunda, ndafuna umsebenzi nazowufumana. Ubrother wam wathi masidibaniselane ngemali sithenge indlu, siphume sithenge umzi. Sadibaniselana ngemali sathenga umzi eJoburg. Kuthenga wethu umzi sahlala soyi-2, ndaphinde ndakhulela umntana wesibini. Khulelwa kamntana wesibini ndaphinde ndamsa kumama naye. Mama wabuza abantwana ngabantwana bakabantu because bayafana, bayabonakala uba ngabotata uyi-1. Wathi ewe mama utata wabantwana uyi-1 but andikabikho ready for ukumzisa apha ekhaya okanye ukunazisa yena. Hayi ke nyhani kwahlaleka abantwana bephangela, bethumela imali kokwabo, besokha umzi, baqesha umntu abantwana bamuva bazohlala nabo kulo mzi wabo. Ngoku uthi usisi, into edala uba ndize apha kuwe Sisilive, ndicela undipostele phaa kwelaa khasi lakho, utsho uba into endiyifunayo ngondifuna okanye sifuna nobrother wam oyi-boyfriend yam, sifuna ukuyenza official, like sifuna uba mayaziwe ekhaya, sifuna yaziwe emphakathini. Singakwazi na njengoba ifani yam nobrother wam zifana, sizalwa ngumama oyi-1 ngutata oyi-1, singakwazi nokuyotshata kwa-Home Affairs, okanye sivele sitshate umtshato wesiXhosa. Le nto yethu yaziwe uba sitshatile, nabantwana bayayazi mos uba ngumama ngutata, and bathi mama tata bathi malume kubrother wam, bathi tata. Siyithini le nto because ndifuna ukuhamba ndiyoconfess ekhaya, okanye sifuna uhamba siyoconfess ekhaya uba kwenzeka ukuthi. Singayivela kanjani pha ekhaya?
singayichaza njani pha ekhaya because ngoku sihlala sobabini official siyaphangela and ekhaya siyaziwa uba sihlala sobabini qha kwaziwa uba mna ndihlala emzini kabrother wam since ndisazama ukuthenga wam umzi. Abazali bayeza emzini kabrother wam siyazohlula ikamera xa khona abazali, asilali ikamereni eyi-1 nobrother wam. Kodwa xa ngaba engekho silala ezumiyeni nenkosikazi nabantwana babe neroom yabo. Sisilivu ndiyithini le nto? Ndiyisekhaya siyichaze ekhaya okanye siyigcine olu hlobo siqhubeleke thina sibe banabantwana? Ukhumbule sisilivu zandadibana nenye indoda kubrother wam kuphela, nobrother wam zahamba nayo enye intombazana, ndim kuphela. And andifuni ubrother wam abe nenye intombazana, nam ubrother wam akafuni ngam. So ndicela undibuzele bahlalini uba singayiza kanjani yonke le nto, singayiveza kanjani ekhaya, ngoba thina izigqibo zethu zezokuba sibonakala njengabantu abatshatileyo nasemphakathini, masivele sitshate. Qha ke ngoku sisazibuza uba singayenza kanjani. Wamamela kwi-comment. Siyabingelela ngenza ukuthi sicela umuqala ukungena kuleli khasi lethu wenza ubulunga isicofo subscribe button wenganza bethu-ke usisi uselibekile udaba lwakhe. Kungabe kuthini ukuphawula kwakho? Mina nawe asihlangane laphaya kwi-comment section sizovo lwakho ukuthi wena utheni ngalo lu daba. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button kumahala nje usixhase ngane kwethu usubscribe. Asiphinde sihlangane kwividiyo elandelayo. Danko.